Mawa tidzifesa mbewu za kumunda, sana ndi usiku tidzifesamo, tidzifesa mbewu. Nyengo ya masika tidzakwera tonse tidzipatsozo, ndidzipatsozo, o ndidzipatsozo, tidzakwera tonse ndidzipatsozo, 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 tidzakwera tonse ndidzipatsozo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 February 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic kupatsa. Tikuwerenga bukhu lija la Luka, Luka chapter number 6, verse number 30, 38. Verse number 38, Baibulo likunena kuti pa 38: "Patsani, ndipo kudzapatsidwa kwa inu. Muyeso wabwino, wosendereka, wokhutchumuka, wosefukira, anthu adzakupatsani m'manja mwanu. Pakuti kudzayesedwa kwa inu ndi muyeso omwewo muyesa nawo inu." Atate, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu kummawa kuno. Tikuyamikani chifukwa tsiku ndi tsiku mumatikonda, and kukwanitsanso kudzuka lero, kukwanitsa kutsegula foni ndi kumvetsera meseji imeneyi ndi chikondi chanu. Ena tsikira kuli chete usiku, ena ali mchipatala, ena achita ngozi, koma mwatikomera mtima kuti tikhozabe, Jehova, kumvetsera. And chimodzi tichidziwa, palibe chimene tachita chotiyeneresa kuti tikhozanso khala amoyo. Mwangotisunga mwakukoma kwanu mtima, ndipo chimodzi chokha nchoti tipitirizebe kuchitira umboni za dzina lanu. Mutilankhule, mutiphunzitse, mutidzudzule, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tiupitiriza kufukula kumene muvi walowera, khalidwe la ana Mulungu, khalidwe la Chikhristu. Tikamanena kuti awa ni mabeliever, awa ali nkhalidwe lapadera losiyana ndi pa dziko pano, umachoka muchisenasena, muchilomwelomwe, ndi kukhala muchimene Mulungu akufuna kuti ukhale. Sukhalanso ngati Ngoni, sukhalanso ngati Muyawo, sukhalanso ngati Mtumbuka. Umachoka pa chichewachewa, umadzakhala pa Chikhristu chenechene. Anthu nkumadabwa nawe, nkumadabwa nawe, kodi m'baleyi bwanji khalidwe lako litasinthiratu onga Yesu, khalidwe lako litasinthiratu monga opemphera? Believer, anthu ife mukadakumana nafe kale mukadatithawa. Mayi uja mukadakumana naye kale mukadanthawa. Mukadakumana ndi bambo aja kale mukadadabwa. Koma ali muchimenechi chifukwa choti adakumana ndi Yesu, na khalidwe lawo lidasintha nkukhala muchimene Mulungu akufuna. Khalidwe la ana Mulungu takambirana dzingapo. One, tinaona ife mwana Mulungu akunakhala kukhulupirika. Zilipo zambiri, nanena kuti ndi topic yoti tikhoza kuphunzitsanso miyezi 4. Adzikhulupirika, taona zimenezi. Adzikhutitsidwa. Taona zimenezi, taona ife zimenezi. And dzulo timanena kuti mwana Mulungu adzilimba mtima, osamangothawa zilizonse. Kudziko kuno mavuto alipo. Kudziko kuno tili dziko yonamiziridwa, tili dziko losekedwa, dziko kumene anthu amagendedwa sidachimwe. Dziko imene tinayo, believer, ndi dziko loyipa. And tinaona ife dzulo, tinaona ife dzulo Petro ndi Yohane akumenyedwa chifukwa chakulalikira, akumenyedwa fotodi. Wina adamupempherera, winayo adachira kukupwala kwake. Nawo akuluakulu adaunjikana mpaka natumiki anakhala pabwalo la akulu. Abale awo a munthu wodwala uja nkumadandaula, "Mwamchirisiranji? Tidya cha?" Dziko ino, dziko ino, believer, sungaimvetse. Adamenyedwa Petro, adamenyedwa Yohane. Ndiye malemba nakuti adachoka pamaso pa akulu ali ndi chimwemwe, ali ndi chisangalalo, chifukwa adayesedwa olungama, adamenyedwako chifukwa cha dzina la Yesu. Ndikulimbikitsa, believer, udzisangalala. Anthu akamakutukwana chifukwa cha dzina la Yesu, udzisangalala. Anthu akakakunyoza, akamakunyoza chifukwa cha dzina la Yesu, udzisangalala. Believer, timatukwanidwa. Ena ndikutiona komwe sadatione, koma mmene amatitukwanira, mmene amatinyozera, akagwira kutukwana m'magurupu, wina adachita kundifunsa, "Kodi abusa simuyankha?" Yati mati, "Aa, sitimayankha. Satana osamuyankha, dziwa ndosamadziyankha, udzingodzisiya dzikanenanena, dzimatopa zokha, dzimadzakhala chete." Believer, tamvera, silent amapereka kunena mukuti mwina abusa yankhe, sadzayankha. Haleluya! Tili mdziko lozunza, dziko lopyeza, dziko lolilitsa, dziko loipa. Limba mtima, limba mtima, khalabe pamaso pa Mulungu, khalabe mwana wa Mulungu. Tinamona dzulo ife, aha, anyamata aja Ayuda ku Babuloni, anyamata otchuka m'Baibulo. Nkhani imeneja ni nkhani yotchuka kwambiri, njotchuka kwambiri. Anyamata achina Shadrach, Meshach and Abednego, mfumu adayikira fano, koma dzanyamata dzolimba mtima adamuza mfumu, "Madala, sitikufuna tichite kukuyankhani. Sitimalambira mtengo kwathuku, kwathuku chimtengo sitimalambira and sitingalambire. Kamuchita motani, chitani chimene mukufuna kuti muchite." Akuti mfumu mpaka na kukhumudwa, nkhope kusandulika, dzimaso zidzooneka ngati fisi, nkhope kusandulika, mano aja panja mpe ngati chinyama, nkhope kusandulika, chidiso panja pa mtunda mpu. Koma nyamata, nyamata Yuda akungoseka, akungoseka, ati mukali mpakana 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 kusongozera moto kasanu nkawiri. Anyamata aja akungoseka. Wedi mene mandidalisa, danena kuti ngati Mulungu yolendo uno anena kuti satipulumusa ife nkufera mmotomo, bwana, sitikulambira chimtengo. Chimene tikuchidziwa ndi Mulungu wopulumusa. Koma nga nangati lero asankha kuti asatipulumuse, mtengo chifanochi sitichilambira. Mudzamaita chili kadagwira moto jota yaka, adagwira mpaka nakuwaponya moto. Ndi Mulungu wa Israeli adatsika motomo. Moto umene umaotcha ndi kupsereresa sudathe kuotcha tsitsi la Shadrake, Mesheke ndi Abedenego. Zovala zawo zidali momwemo. Anyamata adayamba kuvina moto, nayamba kulemekeza moto, nayamba kutamanda Haleluya! Akuti mfumu adadabwa Nebukadineza ndikuwauza nduna zake, nkuuza masekiritale, "Timaganiza taponyamo anthu mu atatu." Ndiye madhodha chakuti, "Bwana, taponya atatu, Shadrake, Mesheke ndi Abedenego." Ndiye bwana mfumu akuti, "Dzulo ndidabwitsa kuti mkatimu ndikuona mwamuna four, ndipo wachi four iyi akunga akhala ngati Mulungu." Anyamata akuvina, anyamata atankachita kuimba nyimbo mkati mwa moto. Ndikulimbikitsa, limba mtima. Mulungu wako, mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu amene amalola kuti anthu atigwire, atiponye mmotomo, koma chimene Mulungu sadzalola kuti motowo utipsererese. Mulungu amalola kuti atimange, atike m'prison, Koma salola kuti tifere konko tichoka. Amalola Jehova kuti tiduse mnyengo za chimpululu, chipululu chosowa madzi, chosowa zakudya, koma Mulungu salola kuti tifere mchipululumo. Ngati tili ana a Mulungu onga Joshua ndi Caleb, Mulungu atiolotsa, Mulungu atiolotsa. Ndifuna ndilimbikitse wina, nyengo zako sikuzimvetsetsa, limba mtima. Ukudutsa munyengo zowawa, limba mtima. Dziko lakusandukira, limba mtima. Banja ako yakusandukira, limba mtima. Ena ndikutchalichi akuwukira, limba mtima. Ndi nyengo zimene ukudutsazi, limba mtima onga Shadrach, Meshach ndi Abednego. Imandisangalatsa nkhani kumapeto, Baibulo lina kuti adawayitana, "Anyamata inu, Shadrach, Meshach ndi Abednego, tatulukani." Ndiye mfumu ona kuti, "Anyamata otumikira Mulungu wa moyo, tatulukani." Atatuluka panja anyamata aja kuchoka mu ng'anjo muja, adachokamo atatu, wachinayi osaoneka. Mulungu wa Israeli amakhala ndi ana ake msautso. Haleluya! Akuti mfumu adalengeza, adalengeza nalemba kalata kumapeto a dziko mpaka na kumapeto zinenedwe zonse za dziko la Babuloni. Kalata amene adalemba mfumu Nebukadinezara nakuti anthu anjenjemere, anthu aope, anthu alemekeze Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego. Now kalata kupitirizabe kulemba nakuti akapezeka wina ku Babulo kuno walemekezanso mtengo ngati ndidawuyikawo, munthu ameneyo adzadulidwa nthuli nthuli. Kuyambira tsopano Mulungu weniweni ndi Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego. Si chimtengo changachi, si chosema changachi, si ichi ndidachika chikopachi, si ichi chosema ndi nkhwangwachi. No, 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 no! Asapezeke, asadzapezeke kuyambira lero olambiranso chimtengo, koma Mulungu ompembedza, timpembedze Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego. Believer, limba mtima kuti Mulungu wako adziwike. Udzilimba mtima kuntchitoko, kulimba mtima kuntchitoko, olakukuwumiriza kuti akugone abwana, ulimba mtima wakane. Mulungu wako adziwike pa kampani, Mulungu wako adziwike ku church kapa kuchitika zachinyengo. Ulimba mtima, mwana Mulungu, Mulungu wako adziwike. Anthu adzinena kuti mayi awawa akakhalapo zathu zimasokonekera, mayi awawa amatizunguza. Ndinene ndinu apolisi, limba mtima, zachinyengo osachita. Anzako adzinena kuti zachinyengo sizichitika ngati Mr Chimwala tikhala naye pa duty usiku uno. Ma road block mukuchitika zinthu, misewu, ma traffic mukuchitika zinthu, kukuchitika zinthu, kukuchitika zinthu, maofesi a polisi kukuchitika zinthu, mwamanesimu. Ndimafuna ndinene, iwe wekha ulimbe mtima, usamapange nawo phada. Akuti makalata adalembedwa, woyenera kumulemekeza ndi kumtamanda ndi Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego, and makalata amalembedwa. Choyamba ulimbe mtima, ulimbe mtima, ulimbe mtima. Dzina sidzimachedwa, sidzimachedwa. Chikhristu cha mtundu wanji chosakumana ni mavuto, chongofuna kudusa moyera? Ndiye kuti ukupembedzadi Yesu? Anthu onse adzingokuyamikira, uganiza anthu kunene. Anthu akamakhala pansi kumanena, adzinena za iwe kumene kukhala pansi ndikumakunenera nkhani zoyipa, amene uja, amene uja, amene uja. Mukudziwa, nthawi ina ndinanena pano, dziko lino imalankhula, dziko lino imalankhula pana Mulungu. Olo mutati musankhe muzikhala nyumba osatuluka, anthu akunenani basi. Mundimva ka? Olo mutati mulomo wanu mukausoketse kuti ndisanene chilichonse, ndisapezeke ndi chifukwa, kuti kudziko ikupezereni chifukwa. Dziko ino, olo mudzipemphera mama mpaka na madzulo, kudziko akagona, anthu akupezerani nkhani, akunenani, akuyalusani, akutukwanani, akusekani. So limba mtima. Khalidwe la Chikhristu lero tikunena kuti mtima wopatsa, kupatsa. Believer, kupereka ndi chikhalidwe cha Chikhristu. Mukuwerenga mawu a Mulungu ku Yohani 3 verse number 16, "Pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapereka mwana wake obadwa yekha, kuti yense okhulupirira mwanayi asatayike koma akhale nawo moyo wosatha." Khalidwe la ana Mulungu, kupatsa. Kuthandiza ena, kudya ndi ena, kuwachitira ena chifundo, kuwakomera ena mtima ndi khalidwe la Mulungu. Believer, nditsindike apa, kupatsa si khalidwe lathu, ndi ayawe. Mchibadwa chathu timafuna kwambiri kudzikundikira zinthu. Mchibadwa chathu timangofuna kuti ife tikhale mabilioneya. Mchibadwa chathu timangofuna tidziseka anzathu adzigona njala, ife nkumakhuta kwambiri, nkumanena ena ngati opanda nzeru. Koma muchikhalidwe cha Yawe, kupatsa ndi kuthandiza ena ndi khalidwe la ana Mulungu. Lodya ndi ena ndi khalidwe la ana Mulungu. Lothandiza amphawi ndi khalidwe la ana Mulungu. Kuthandiza ana masiye, mabanja ovutika ndi khalidwe la ana Mulungu. Buku la Yakobo, Yakobo chapter number 1, imene jandikalata paja, chapter 1 verse number 27, akuti mapembedzedwe oona. Chichewa china tikamanena kuti uyu ndi believer-di, ndi mkhristitudi, pa Yakobo 1:27 akunena kuti mkhristu weniweni, believer weniweni, kupemphera kwenikweni kovomerezeka pamaso pa Mulungu, achita kulemba kuti ndiko kusamalira ana amasiye, kusamalira azimayi, azimayi ovutika, azimayi amasiye, azimayi oshota, azimayi okalamba, kuyima nawo, kukhala ndi nthawi yodya ndi okalamba, kukhala ndi nthawi yodya ndi anthu osauka. Mulungu anena kuti amene amathandiza osauka amakhala kuti abwerekesa Jehova, and Jehova adzamubwezera chokhumba iyecho. Believer, ukamathandiza anthu osowa, ukamathandiza anamasiye, tamvera, kumwamba kunena kuti ndiko kupembedza kwenekwene. Osamangoti bababababababa riyamandorobo rapapapapapa repepepepepe. Wina kubwera kuti ndili ndi njala. Ah, mbale, tima nawe mpemphero, tima uli ndi njala. Okay, temfani kupemphere, pa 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 repe pa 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 repepepepepe, basi nyamukani, mtendere, pitani, Mulungu achita chozizwa. Ulibe kapu ya ufa, ulibe, ulibe, sungampasako 5 kilogalamu, ulibe. Kumana kumene kumalanda ndani? Tamvera, kuyipidwa kwina kulikonse ndi mbewu ya Satana. Kuuma mtima kwina kulikonse ndi mbewu ya dziwanda. Nawo anthu amene amayipa mtima, osadya ndi ena, osamadabwa nawo. Amenewa ali ndi tate wawo, amenewa ali ndi mbuyawo. Koma otembenuka mtima, olapa, ana a Jehova amadziwika ndi kupatsa. Kupatsa, sadya okha, amapatsa. Sadya okha, amathandiza ena. Sadya okha, amapereka. Sadya okha. Believer, tamvera, kupereka ndi khalidwe la ana Mulungu, khalidwe la Chikhristu, kupatsa. Baibulo, mawu amene tawerenga yona kuti patsani ndipo kudzapatsidwa kwa inu, muyeso wotsendereka, wokhutchumuka, muyeso wokhutchumuka. Pamandidalitsa pamenepa, kutanthauza kuti ukapereka, Jehova wamwambayi akuti amakupatsa. Patsani ndipo kudzapatsidwa kwa inu. Ndi anena kuti Mulungu akamakubwezerani, adzakubwezerani muyeso wokhutchumuka. Mchichewa chomveka bwino, ukhoza kupereka ufa lese, wapereka ufa kandi mdengu, wampasa nzako. Mulungu akafuna kuti akupatsenso, amakupasa ufa mudenguyo, koma Mulungu amachita kuikutchumula denguyo, kuipondaponda kuti ufa ulowe mwambiri. Dengu imodzi yomadzachosa madengu madengu, dengu imodzi yomadzachosa dzambiri, dengu imodzi yomadzapasidwa zochuluka. Mulungu wathu ni Mulungu amene akuti amatipasa ife mokhutchumuka, motsendereka, zochuluka koposa zimene ife tapatsa, pakuti anthu akuti adzatipasa mdzanja lathu, ndipo Jehova adzagwiritsa ntchito muyeso umene tiyesa nawo ena. Believer, muyeso, Mulungu amagwiritsa ntchito muyeso wako. Tanena kuti muyeso. Nenanso, mabwereza, kunena kuti muyeso kapena kuti mulingo. Tanena mwamphamvu kuti mulingo. Jehova amagwiritsa ntchito mulingo. Asena amanena kuti ndida. Pali mdinda, pali mulingo umene umakondeka kupereka. Na Jehova akafuna kukupasa, amakupasa according ndi mulingo wako ndi mdinda wako. Ngati umakonda kupereka, kudalisa anzako ndi ma 2000, ndiye kuti ndi mulingo umene umafuna kuti anthu adzikudalisa ndi ma 2000. Umakonda kupereka ma 100,000 kwa ena, ndiye kuti kumuuza Jehova, mulingo wanga ndi ma 100,000. Ukamakonda kupereka mamiliyoni, ndiye kuti Jehova umamuuza kuti ine mulingo wanga, mdida wanga, muyeso wanga ndi miliyoni, mundipatse mamiliyoni wachuluka. Palembedwa, pasani and kudzapasidwa kwa inu. Muyeso wosendereka, wokhutchumuka, anthu adzakupasani m'manja mwanu ndipo adzagwiritsa ntchito muyeso umene inu mukuchita nawo anzanu. Mumapasa bwanji anzanu? Kutchalichi mumapereka bwa? Mudziwa alipo ena tchalichi sinapereke pale chopereka cha 200 rand, sinaperekepo ka 200 rand. Akatapereka ndekuti ndi 5 rand, 10 rand. Mulingo wanu ndo ama 10 randipo. Muli bwanja Malawi? Alipo wina sanaigwire ndalama yogwirana ku Malawi kuno ndi 5000. Kodi ilipo tsiku imene mudaiponya mbale 5000? Ilipo tsiku limodzi imene mudaipereka mbale nthawi chopereka icho ku church kwanu kuja, 5000 bwa mudaperekako? Oh, haleluya! Koma mabwa ma 50 kwacha, ma 100 kwacha, aha. Panotu pano chogula pansika kuti olo, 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 olo kamulu kaja kamatemba pano dzasintha, dzayambira 1000. Kulibenso mulu wa matemba wa 100 kumalawi kuno, kulibe. Kulibenso mulu wa matemba kandi wa usipa kati tinsomba ting'ono chita taunjika apa, ndekuti pamene pa ndi 200, kulibe. Dzayambira 1000, kenako mudzapeza penapo 2000, mulu wina mudzaupeza 5000. Ehe, moti 50 kwacha yangokhala ngati yongopasana change. Olo donuts ya 50 kulibe, freezer wa 50 kulibe. 50 kwacha sigwiranso ntchito pano, zinthu zidakwera kwambiri. Tamvera believer, mulingo wako ndi wanji? Ufuna kuti Mulungu adzigwiritsa ntchito mdida uti? Mulingo wako ndi wanji? Kwalembedwa kuti patsani and kudzapasidwa kwa inu, muyeso wotsendereka, wokhutchumuka, anthu adzakupasani m'manja mwanu molingana ndi mulingo umene mugwiritsa ntchito. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse pa mulingo. Mulingo wako kusweka, ukuze 2025. Maperekedwe ako akhale ndi mulingo wapadera 2025. Ndipo ichi chimachitika osati mwawamba, koma ifoti ndiwe mwana wa Mulungu. Believer, ndi khalidwe iyi. Mulole tiuponye muvi side imeneyi. Kuli opemphera ambiri omana, opemphera ambiri odya okha, opemphera ambiri opanda chifundo, opemphera ambiri ankhanza. Atha kuona ena kuvutika koma sathandiza, amaseka othandiza, amaseka ana masiye, amaseka zimayi anzawo. Believer, tamvera, mwana wa Mulungu adzithandiza ena. Zopereka zinthu zilipo mitundu yochuluka, and topic yokha zopereka ikhozokhalanso ya masiku ambiri. Zopereka tili mwadzipana Mulungu, pali zopereka imene timapereka ku church sabata nsabata tikakumana, zopereka. Ndiye pali zopereka zimene zili zamasika, zoyambirira kucha zizikhala dzayawe ndi zopereka. Ndiye kuti zopereka zowinda, tikamanena kuti kuwinda ndi kulonjeza, nyengo zija zikalimba, aha, sizikulongosoka, umafika pomuza Ambuye Mulungu, mukandichitira chakuti, ine ndidzapanga chakuti. Olo kuperekeratu, ndikupereka ichi ngati chowinda. Jehova, ndikufuna kuti muyendere nyengo zanga magawo awa, awa, awa. Ndikufuna kuti ndikhoze mayeso, ndikufuna kuti ndikwatidwe, ndikufuna kuti ndipite kunja, chowinda changa ndi ichi. Ndikufuna kuti amuna anga abwerere, chowinda changa ndi ichi. Ndikufuna ntchito ndibwezeresedwe, chowinda changa ndi ichi. Ndikufuna salary yanga ikwezedwe, chowinda changa ndi ichi. Ndiye tikamawinda timakhala tikukankhira kwakuya mpemphero, ehe, pa zimene tawindazo. Now zikachitika, pereka olo kuperekeratu, chimenecho chimatchedwa kuti chowinda. Hana adachita, Yefita adachita, Yakobo adachita. Tikamapanga choncho, believer, tamvera, ndi gawo la ana Mulungu kuwinda. And pali makhulukhu ambiri, atambwali ambiri adawinda, Mulungu adachitira zozizwa zawo, koma pano sadakhulupirike kupereka. Nchifukwa chache nyengo zanu zikuthina kuteko. Ndinu tambwali pamaso pa Mulungu, tambwali, khulukhu wadziwa kunena koma usapasa, tambwali weniweni. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Haleluya! Ndeti ni chopereka za chifundo zimene ndakhala ndikufotokoza pa kuthandiza osowa, thandiza amasiye, kuwapatsa ena ufa, kuwachitira ena zokoma. Chifundo, chifundo chimenecho nchifundo. Thandizana amasiye nchifundo. Thandiza, thandiza, thandiza nchifundo. Usamalala wina kuyenda maliseche nchifundo. Mangira wina nyumba ndi chifundo. Ulipira school fees kwa ena nchifundo. Ndimati ndinene ndi inu amene mukuyima ndi ana amasiye ma school fees, ndimati ndilimbikitse inu amene mukulipira ana makoleji, ena ali masekondare, ana amasiye ndi ana ovutika. Chimenecho ndi chifundo, pitirizani. Palembedwa m'malemba, Mateyu chapter number 7, I mean 5, verse number 7, akuti ngodala wochita chifundo chifukwa adzalandira chifundo. Haleluya! Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Chopereka china, chopereka china tilinso zakhumi. Ndikhalidwetu ana Mulungu. Ngati umalandira salary yako sapereka chakhumi, dzulo ndidabwisa kuti bambo ako nda ndiwe mwana wa Mulungu, mwana wa jabu. Ukangopasidwa zakhumi kudyera 10%, huh? Pa 100 10 rand yeniyeni, 10% kulephera kupereka, 90% yako. Mulungu okoma nti usandipatse zambiri, ungondipasa 10 chachikhumi. Umalandira 100, 10,000 ya Mulungu, 90 yako, chachikhumi tu chimenecho. Koma ngati dzima kuvuta, pakhale funso: ndiwe mwana wa ndani? Bambo ako ndani? Mbuya ako ndani? Walandanda? Mulungu ngopatsa. Kamuyang'ane Abrahamu, sadali tambwali. Muyang'ane, muyang'ane, muyang'ane Abrahamu, ayang'ane Ayuda onse, Aizeki, muyang'ane Yakobo, muyang'ane Josefi, tamuyang'ana Muyuda. Dzikundidabwisa kwambiri. Walandanda? Walanda ndani? Ndiwe mwana wa ndani? Supereka chachikhumi chaka ndi chaka, mwezi ndi mwezi, ndedzikamakuchitikira udzidabwa. Ndi chifukwa chache dzolusa zimangokutsata. Dzolusa, mudziwa kuli dzolusa kudziko kuno, dzolusa za matupi athu, dzimatenda dzina zimene tikuvutika nadzo, dziutambwali, utambwali pakupereka chachikhumi. And Mulungu samaluza chifukwa chikakuphata, chikakugwira, kukhotsomola mpaka nakufuna kugwesa mtima. Pa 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 pa. Muwerenge buku la Deuteronomy chapter 28 anaka verse number 21, 22, akuti Mulungu, tamverani, adzakumamarisani nthenda yowondesa, yachifuwa, zibayo, dzimasima dzina zisindinutambwa linu. Ine ndifunso chabe ine: mumakhulupirika pa zazikhumi? Mimba mukatsegula mimba mukuchita kudabwisa. Ikayambika period, zochita kudabwisa. Chimfine chikayambika sichimachira. Chifuwa chikayambika, kutsokhomola ngati apa mpaka na 8 minutes. Kakarpa kakarpa pakana voice kutha bwanja kuti chifuwa mayambali iti ati mwezi uno ngwachitatu. Sindinutambwa linu. Khalidwe lana Mulungu kupatsa, ndiye kupatsako kuliso tithe. Mudzikhulupirika kanja mbiri kanjorani. Khulupirikani inu amene muli ana Mulungu. Nkutheka mbanjali mwana Mulungu ndi mzimayi. Khulupirika pa chachikhumi chako, phunzisanso amuna ako kufunikira kwa chachikhumi. Nzotheka mbanja lanu mwana Mulungu ni mamuna, mkaziyo sadatembenuke mtima. Mphunzise mkazi wako ubwino wakupatsa chakhumi. Pali daliso lanji? Werengani Malaki 3 verse number 7, zakusalanda za Mulungu ndi madaliso amatsatapo. Ndiye Baibulo nakuti opereka chachikhumi onse Jehova amayandikira. 1 opereka chachikhumi onse, chimene Mulungu amachita, believer tamvera, amadula matemberero. Kodi mukudziwa kuti kwanu kuli matemberero? Ambuyanu adapalamula matemberero. Mumazidziwa kumene mukudabwarira inu kuja kuli matemberero? Ambuyawo ndi mabrasa awo ngotembereredwa. Nawo dzimatemberero zimabwera kuchokera kuchikazi kapena kuchimuna. Ukamapereka chachikhumi chako, umakhala ukudula matemberero kuti asenderere pa iwe. And temberero njoyipa, njopsa, imalowa m'magazi mpaka na m'bado wachinayi. Moti ena mukudusa muzimene ambuyanu adapalamula. Timazidula muzazikhumi, timazidula muzazikhumi. Baibulo nakuti Mulungu adzatsegula mazanera. Believer, zanera ndi window zosiyana. Apa mpofuna kukumba zanera, mazanera amwamba. Musamayerekeze ndi kawindo kanu ka filigalasiko. Ah, ah. Chizanera ndi chikhomo chachikulu choti Mulungu amagwiritsa ntchito podalitsira nake. Mundimva? Ndakuti Mulungu amakudalitsa. Vesi namba 11 akunena kuti Mulungu amene adzadzudzula zolusa, zolusa ku ntchito, zolusa, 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 zolusa pamalo amene mukukhala, zolusa mthupi mwanu. Timatenda tinati ntolusa musiku, kumakhala tolusa, ti afiti toulukauluka. Udzikhulupirika pa zazikhumi zako. Vesi namba 12 akuti amitundu adzakutchani wodala. Tikunena chachikhumira, umatchedwa wodala chifukwa chimene umachita Mulungu amakhala nawe. Vesi namba 18 akuti pamenepo mudzabwera ndipo mudzazindikira kwa iye amene amamtumikira Mulungu ndi amene samtumikira Mulungu. Amatipima pa chachikhumi umapereka iwe. Ena koma kupembedzera bababababababa, koma mbava pamaso pa Mulungu. Ndinene pano, ngati sumapereka zazikhumi, pamaso pa Yehova ndiwe mbava, khulukhu, wolanda zinthu za Mulungu, olanda. Palembedwa m'malemba, muyamikeni Jehova amene akupasani mphamvu zoonera chuma. Ndiye ukangolandira, maso pyu, mabhajeti ndi 10% yomwe. Zotsatira zake, ndalama amene zimathera umadabwa nazo, matenda amene akukumbudzira umadabwa nawo. Umangodabwa ndalama ija yatha. Zina wangogula zigumu zokhazokha, zina wangogula nyama ya nkhumba yokhayokha, zina wangogula zonse. Kumadabwa, zatha bwanji ndalama pano, mmene zathera, mmene zasakazira? Modziwa chifukwa chani? Tambwali. Lero dati ni bwa 6, wina zathaka, nafuna ambe ngongole ayidyerera salary yake ya mwezi uno wa February, alibe kena kalikonse. Umapereka? Umapatsa? Ndikufunsani, umapatsa? Haleluya! Abrahamu adapatsa. Achina Loti adapatsa. Nthawi inanso kumadya ndi ena, kumadya ndi ena. Haleluya! Ndimanena mobwereza kuti ena amene muli pano, mdaliso wanu uli m'mimba mwa munthu wa Mulungu. Ndibwereze, enanu, enanu kuuma kwa nyengo zanu zidzafewa nyengozo mutakhutitsa munthu wa Mulungu wina ali kudera lanu lomwelo. Mulungu akuyembeza kuti mundalitse muimenayo. Akhoza khala kuti swa mpingo wanu, akhoza khala kuti ngwa mpingo wanu. Timbusa mpaka nogona ndi njala, abusa gona ndi njala, inu muli pamenepo. Mpingo wanthu ambirimbiri. Ndimanena nthawi zonse, pali mipingo ina yadongosolo, amachita kupatsana mphakati. Wiki ino ndi yanu, ino mudzipitiriza kumadyesa abusa choncho. Koma mzanga wa Pentekoste ndi wankhanza kuopsa, ndipo pa iwe pali mzimu wakupha, chifukwa mbusa wako simulingalira. Ende mumamtenga mbusa kuti, "Abusa, kuli ganyo kuno, tabwerani, tchire angomera kumene, mudzalimire kufa." Eti mbusa ndi banja lake mpaka na 9 kumunda, "Talimani abusa, musasire tchire abusa, tayikokani khasu, tiupaseni yaufa." Matemberero amenewo, matemberero amenewo, chifukwa kwalembedwa kwa Galatiya 6 vesi namba 6, amene amaphunzira mawu adzinchereza mphunzitsi wake ndi zabwino zake. Ndikukamba khalidwe la ana Mulungu. Believer, izizi mbava zakudziko sangamvese, ana adiabu aziwanda sangamvese, amizimu yoipa sangamvese. And message ayikhwachakhwacha. Nimana nthawi zonse, believer, sindikunena izi kuti ndili mmaluzi, ndikufuna chuma chanu. Aa, Mulungu amandidyesa, amagwiritsa ntchito awo. Mulungu amandidyesa, Mulungu amandiveka. Koma ndikunena kuti nyengo zako kuti zisinthe, chifukwa matenda ako akundidabwisa, matsoka ako akundidabwisa, kupondedwa kwako kukundidabwisa. Kodi sungapereke chachikhumi kuti wachose matemberero a zolusazo, zithamangise, moyo wako dzasintha? Okay, ndini maumboni ambiri, azibambo ambiri, azimayi ambiri opereka maumboni, akayamba opereka chakhumi chawo, nyengo zawo zidasintha. Bwanji utamuyesa Yawe? Bwanji utamuyesa Yawe? Bwanji utamuyesa Yawe? Khalidwe la Chikhristu, kupatsa. Kupatsa tidzidya ndi ena. Imanawoni awo olalikira mawu a Mulungu uyo, mukamati go deeper, man of God, go deeper, amasowekeranso zinthu zathupi. Abusa akuti amandidalitsa, abusa akuti sanabwere ku msonkhanoku sinadalitsike. Mudachezerapo ndi zabwino zanu. Ena zabwino zanu zikhoza kuposa buleditu, ena zabwino zanu nzoposa shuga, ena zabwino zanu ikhoza khala galimoto, ena ati mwachereze adzitumiki a Mulungu, aziphunzitsi anu. Agalatiya 6:6 ndi zabwino zanu. Musaleme pakuchita zabwino, fuka mapeto ake mudzatuta. Chitani zokoma anthu onse, koma ambanja la Chikhristu. Nthawi sili mbali yathu. Khalidwe la Chikhristu, muvi wachiponyeponye, udzipatsa, udzidya ndi ena. Mawa mutilondole. Atate, mdzina la Yesu, tiphunzitseni kupatsa kuti nyengo zathu zisinthe. Mwa Yesu wa ku Nazareti, woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.